Muchas veces las mejores ideas nacen de intentar resolver de la forma más simple posible. En este proyecto no solo importaba que fuera resistente, sino que tuviera un sistema de movimiento diferente a lo habitual. El proceso tiene varios detalles interesantes y el resultado final demuestra que, con un poco de ingenio, la madera puede hacer mucho más de lo que imaginamos.